Dhâggi' pangoca', "Apa jhâ' ghun ko' matè'na orèng ghi' ta' dâpa' satogel, paghi' ta' èsapora." Oh, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Bhârâng sè nè'-kènè', bhârâng sè nè'-kènè' bisa dhâddhi majhurpen mata. Mata nèka jhurpen bânnè kèng ollèna bâto. Mon bâto èantemaghi bânnè jhurpen, bhisep. Sènga' sè madhâddhiyân rut-surut, ghâruwa. Maaf, sè pas ghulâ nompa' sepeda motor, pas dâlâ-dâlâ aèng mata nèka kalowar, kalowar, kalowar. Ghâruwa sènga' bânnè kèng ollèna kocèng. Ollèna règgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya yang mulia Al-Habib Zain bin Abdullah Ba'abud, sè insyaallah ampon bâdâ di perjalanan bân bhâdhi morok kaulâ ajunan. Sè abdhina amolja'aghi ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Raden Kiai Haji Muhammad Baqir Hasan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Mughni Sam'an, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Kiai Haji Fauzi Damanhuri, tor sadhâjâ para kiai sè alèngghi è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi tuan rumah Bapak Slamet èngghi, sakaluwarga sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara pangajiân umum sekaligus istighasah è dâlem anyo'onnaghi saporana almarhum al-maghfuri lahu insyaallah Bunasan bin Sacca beserta sadhâjâ almarhumin sè ampon èsebbhut neng awwal Fatihah. Samoghâ'â sadhâjâna èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dâri sèksa kobhur, èpasalametta dâri fitnah kobhur, to-potona malar moghâ èpadhâddhiyâ orèng molja. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, Bapak, Èbhu, muslimin, muslimat rahimakumullah. Sèttong tojjhuwân, bhâdhân kaulâ sareng ajunan alèngghi è tempat ka'dinto anyo'onnaghi saporana almarhum Bunasan. Sè samangkèn ka'dinto para bapa', para èbhu ampon mendahului kita bersama, ampon adhingghâl omor 1000 arè. Èngghi. 3 taon meninggalkan kita. Sè sampè' samangkèn ka'dinto cè' ngareppa bânto'na kaulâ ajunan, sèngghâ kaulâ ajunan mangkèn panèka abânto kalabân du'a. Sèngghâ kaulâ ajunan arè samangkèn ka'dinto para rabu abânto kalabân ngompaghin. Sèngghâ kaulâ ajunan arè samangkèn ka'dinto abânto kalabân mabhunga tuan rumah sakaluwarga. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sabâb èsaporana dhusana almarhum. Terus terang, Pak. Nèka kennengnga nèka osarèng mèrèng. Èngghi. Mon ta' èabâs kabbhi, ta' patè saè. Terus terang, Bapa'. Jhâ' sakènga tadâ' orèng sè odi', sè matè ka'dinto bhâkal ancor. Sè matè ka'dinto bhâkal palang. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakèng tadâ' orèng-orèng sè ghi' dhi'-odi', lahalakatil amwat. Ancor, budhu, salbut orèng sè sobung omor. Aponapa para rabu ma' pas sampè' saka'dinto? Karna orèng sè sobung omor ka'dinto bisa salamet sabâb duwâ'. Nèka tegghu' nèka. Sabâb duwâ'. Sèttong, karna sangona dhibi' bânnya'. Duwâ', karna èbhânto bân sè odi'. Ka'dinto. Sangona dhibi' bânnya'. Sè nomer duwâ', bâdâ kalompo' ka'dinto para rabu pajhât kèng karna èbhânto bân sè odi'. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè kantos mangkèn ka'dinto long-mapolong sango. Sè sampè' mangkèn ka'dinto ghi' tadâ' kabhâr sangona cokop napa bhunten, nèka para rabu ghi' berharap-harap cemas. Bâ' salamedhâ, bâ' salamedhâ, bâ' salamedhâ. È dhâlem sèttong kaidah, orèng-orèng sè pardu ka Allah, rèng Bujur Tèmor panèka bân saketarra, ka'dinto dhâpa'an ka Allah persis sareng mano'. Mano' nèka sè bisa ngabbher, nèka bilâ lèmbângnga sala sèttongnga ta' potong. Rèng Bujur Tèmor ka'dinto bisa dhâpa' ka Allah, ètarèma bân Allah, bilâ andi' duwâ' lèmbâng. Napa lèmbângnga? Al-khauf, nomer duwâ' lèmbângnga ar-raja. Al-khauf, kodhu andi' rasa tako'. War-raja, kodhu andi' rasa pangarep. Mon ghun sèttong sè bâdâ, lèmbâng sèttongnga ka'dinto togel tolghâs para rabu, ta' dhâpa' ka Allah. Terrangaghi, yâ. Èbèrri'na conto. Bâdâ orèng Bujur Tèmor ka'dinto khauf malolo. Ta' dhâpa' ka Allah. Lepas tako' malolo, tako' ta' èsapora. Lepas tako' malolo, tako' maso' ka naraka. Adâ' pangarep sama sakalè. Nèka dhâbuna ulama, bahaya. Anapa? Su'udzon ka Allah. Èangghep Allah ta' bisa nyapora dhusa sè jâ-rajâ. Astètèn. Mon can kal-akalan, acara' bhâghus orèng bâ. Dhâddhi la tako' malolo, acara' bhâghus. Kèng sala dhâbuna ulama. Karna cè' bânnya'an para rabu bânnè ghun sèttong duwâ', orèng sè andi' dhusa rajâ, atobhât ka Allah kalabân taubatan nasuha, ètarèma bân Allah. Bânnè ghun tong duwâ', bânnya' carèta. Tapè para rabu, roja' malolo, ngarep malolo ka Allah. Nèka ta' kèra dhâpa'. Anapa? Ènthèng. Dhu jhâ' arowa senno' èsapora. Adhu arowa orèng matè'èn orèng ngabi' 80 èsapora. Kan mon nèng hadis kan bâdâ sè sampè' 100 èsapora. Nèka tegghu' malolo. Ta' kèra èsapora sampèyan. Anapa? Ènthèng ghâllu. Jelas? Dhâggi' pangoca', "Apa jhâ' ghun ko' matè'èn orèng ghi' ta' dhâpa' sè togel, paghi' ta' èsapora." Oh, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Bhârâng sè nè'-kènè', bhârâng sè nè'-kènè' bisa dhâddhi majhurpen mata. Mata nèka jhurpen bânnè kèng ollèna bâto. Mon bâto èantemmaghi bânnè jhurpen, bhisep. Sènga' sè madhâddhiyân rut-surut, ghâruwa. Maaf, sè pas ghulâ nompa' sepeda motor, pas dâlâ-dâlâ aèng mata nèka kalowar, kalowar, kalowar. Ghâru sènga' bânnè kèng ollèna kocèng. Ollèna règgu. Bhender, ghi? Sè saè dâ' remma. Yu', abâli ka Allah. Pabâdâ tako'. Ko' tako' ta' èsapora. Kèng payakin Allah nyapora. Bâdâ nga'-tengnga'an. Dhâddhi kalimat khairul umur awsatuha ka'dinto, bhâghus-bhâghussa parakara bâdâ è tengnga, ghi ghânèka. Padâ bân ibâdâna ghulâ bân sampèyan. Syarè'atta ghulâ bân sampèyan. Syarè'atta ghulâ bân sampèyan nè mu'tadil. Mu'tadil. È nga'-tengnga'an. Mangkana èkoca' wasatiyah. "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata." Nga' tengnga. Dhâddhi, bhâsa mon bâdâ ghelluna ta' lebur, ya jârèya la. Conto, sampèyan la ta' molè sakalè ibadah, mon lagi pas ta' alako sakalè. Ya ta' lebur, ya. Alako malolo sampè' ta' ibadah sakalè. Budhu. Dâ' remma, bâjâna alako ngèrèng alako. Bâjâna ibadah ghulâ ngèrèng ibadah. Sip. Mu'tadil, wasatiyah. Maaf, ghi. Bhender, ghi? Ya, mon ta' bhender berarti sampèyan ta' tao ngajhi. Jhâ' dalil ini anèka ampon la bâdâ dalil. Anapa ma' Nabi Muhammad ma' mu'tadil? Kan lambâ' bâdâ sè sennengnga. Bâdâ orèng acabis ka Sayyidatina Aisyah, sahabat acabis. Abdhina terro onènga ka ibadana Ghustè Kanjeng Nabi. Èkabâlâ, Nabi nè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Pas adhâbu sè sahabat sè ngèrèng kabhâr, "Oh, mon sanèka abdhina ta' abinèya ibadah malolo. Oh, mon sanèka abdhina pasa'a malolo, ta' mabhâtal sakalè. Oh, mon sanèka abdhina ka'dinto ta' tèdungnga ibadah malolo." Dâri tama, terro padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra Kanjeng Nabi rabu, "Napa ma' du-ghâridhu? Ka'dinto ca'èpon la ta' abinèya. Kènto ca'èpon la ta' ngakan sakalè. Kènto ca'èpon la ta' tèdungnga sakalè. Anapa?" Polana mènta carèta'aghi ibadana ajunan. Bi' abdhina carèta'aghi, aromasa sakonè' ghâllu ibadana, ghi' pas nga' nèka. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Palèng tako'en ka Allah nèka ghulâ. Kèng ghulâ ghi' abinè. Palèng tako'en ka Allah nèka ghulâ, kèng ghulâ ghi' tèdung. Palèng tako'en ka Allah ghi' ghulâ, tapè ghulâ ghi' ngakan. Nah, nèka para rabu. Artèna napa? Dheng-seddheng. Sampè' bâdâ kalimat nèng hadis-hadis, "Laula an asyukka ala ummati." "Laula an asyukka ala ummati." Diajak jalan. Repot gini, kan. Bânnya' iklan, bener, ya. Dhâddhi bâdâ kalimat-kalimat, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin." Kan bâdâ dhâddhi kèya. Jhâ' sakèng engko' kèng ta' maberrâ' ka tang ommat. Jhâ' sakènga. Jhâ' sakèng engko' ta' maberrâ' ka tang ommat. Bi' engko' bân abhâjâng èwâjibbhâghi asiwak. Èwâjibbhâghi asiwak. Bi' engko' èparènta. Ya, mon èparènta kan kodhu. Èwâjibbhâghi bi' engko' asiwak. Ya, mon polana, ya, karena maberrâ', ya, enjâ'. Nah, dhâddhi kan, paham, paham, paham. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka ongghuna sareng Allah ta' èpaberrâ', bhunten. Èpadhâmmangnga, kèng pamaso' sowarghâ kabbhi. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebur pangajiân satèya. Ya, dina. Fuh, wah, bilâ sè pegghâ' arè kan. Tebdâ' iyâ bhâi. Anèka terganggu makè apidato nèka. Nèka Habib kadhi, Rabu, insyaallah. Pola, pola, padâ ta' tao ghi. Ya, mon dhuli Rabu. Cocok modâ. Ya kan, ghulâ soro nanti Habib, ghulâ. Ghulâ nèka pemain cadangan. Nah, nèka pemain utamana Habib. Dhâddhi, bilâ pemain utama Rabu, pemain cadangan dhuli toron. Ya, pola nèka. Èngghi ngara. Pon. Dhâddhi, jhâ' sakèng ghulâ nèka ta' maberrâ' ka ommat ghulâ, maka bi' ghulâ bhâkal èparènta'a siwak malolo. Bân bâjâ, bân bâjâ, bân bâjâ. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi Habib. Habib. Èngghi Habib. Ngèrèng sè cabis. Bhender. Hah? Torè. Cabis, cabis, cabis. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Mohon izin, Habib, mau dilanjutkan sebentar karena baru mulai. Sekali toh. Dhâddhi dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapak, para ibu, pajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto sengaja memang tidak dipersulit. Tidak dipersulit. Pajhât dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè sèttong syariat, sè ka'dimma syariat ka'dinto para rabu ngaterraghi kaulâ bân ajunan ka kabhunga'an neng è dhunnya bân kabhunga'an neng akhèrat. Dan itu tidak sulit. Torè, mon kèng panjhennengngan ka'dinto nganggep, kaulâ bân ajunan ka'dinto nganggep bahwa parènta dhâri ajunanèpon Allah sè èghârisaghi lèbât Ghustè Kanjeng Nabi nèka berrâ'. Napana sè ghâberrâ'? Salat. Salat panèka sè èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Lakabiratun, berat itu bukan berat secara fisik, tapi berrâ'ân ka'dinto berrâ' perasaan. Bhender, ghi? Berrâ' sè abhâjângnga. Bânnè berrâ' manabi pas ompama bâdâ orèng abhâjâng samaput berrâ' ghâllu. Ten. Kèng lapar, wa. Bân bhâjâng nèka sakejjhâ'. Sakejjhâ' talèbât. Dhâri sakejjhâ'ân para rabu kènèng dântè'. Bâdâ orèng namoy ka ka'dinto. Napa? Pargi parappa'na solat. Dântè' sakejjhâ' aghi' marè. Napa polè pas èkabâlâ jhâ' tamoy nyambi pèssè. Lekkas gini. Pajhât la tamoy jhât la ètè'-dântè' rowa. Jhât tamoy ompama ètè'-dântè' jhât nyambi pèssè. Lekkas gini, lekkas, lekkas. Tarawiyan, lekkas, lekkas. Bhender, ghi? Ah, dâ' ta' berrâ'. Mon bâdâ orèng Bujur Tèmor nè abhâjâng padâ la sajjhâm ompama. Jâgâi, ngèdhâr, wa. Powasa, è kamma powasa berrâ'? Jhâ' rèng sampè' "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah itu berkehendak kepada kalian itu untuk mempermudah, tidak ada mempersulit. Mangkana Al-Imam An-Nawawi adhâbu, "Ad-din, al-Islamu dinun wasi'un la haraja fih." Agama Islam itu adalah agama yang fleksibel, la haraja fih. Tidak ada kesulitan sedikit pun dalam agama Islam. Mon kaulâ bân sampèyan pas dhâddhi orèng Islam, sokkorè. Agama-agama laèn nèka kadhâng, wuh, sok ta' maso' akal maberrâ'. Torè mon ta' parcajâ, ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Sèttong-sèttongnga orèng matè sè èarghâi nèka Islam. Islam. Èpandi'in, èkafanin, èkafani bânnè bân-sorombân, èngghâllaghi bârna sè ghântheng potè, èomro'om. Bhender? Paghi' èsangowè, èsolattin. Paghi' èbhendhem dhâr-bhendher. Paghi' èdu'aaghin, pas ghi' tahlilin. Jhâ' rèng bânnè bhâthang pagghun èangghep manos. Coba mon agama laèn, kremasi, nyobbhâr, dhâ'âs, ancor. Coba. Torè, mon ta' parcajâ. Agama laèn, pèra' ghulâ bâjâ nèka, dâ' nèka ènyanyiin. Èpamaso' ka dâlem kobhurân kaangghuy pandusa. Coba. Islam. Malah sampè' bânnya' orèng-orèng sè bhuru maso' Islam, bâ ngoca', "Arapa engko' ma' lebur andi' agama Islam?" Sèttong, sesuatu yang terkecil pun itu diatur dalam Islam. Ada tata keramanya. Agama yang lain tidak ada. Jhâ' ngakan bân Islam, yâ, Tor. Sènga' ngangghuy tanang kanan. Coba, aghâma laèn tadâ'. Ma' dhâddhi ngakan, apolong tèdung bân binè, jhâ' urusan kadhâ' jârèya bâdâ tatakramana. Ayo, nyarè mèyara aghâma laènna, sè andi' tatakrama nga' nèka, ta' nemmo. Apolong tèdung bân binè, jhâ' ghun urusan jârèya. Urusan smackdown jâ. Èyator. Yâ, tatakramana dâ' iyâ, rè. Yâ, tatakramana dâ' iyâ. Ètoro' iyâ, ta' ètoro' iyâ, jhâ' ta' haram. Arèya, paham? Kèng ghun èbâli carana. Ya, yang terbaik begitu. Tèdungnga para rabu èbâli tatakramana. Sampè' bân ca'-bâca'na ghenna. Coba. Nèka Islam. Yang lain ndak. Karena urusan beragama ka'dinto, ngadhep ka Pangèran ka'dinto, bukan hanya halal, haram, wajib, mubah. Bukan hanya itu. Tapi sejauh mana kepantasan kita, tatakrama kita ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Sèngghâ bâdâ dhâbu, tegghu'i, bâdâ dhâbu, ponapa? "Sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amr." Ajâgâ tatakrama nèka kadhâng lebbi bhâghus bân lebbi otama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. È kamma nèka Muslim biyân mangghi. Ayo, la iyâ. Nabi Muhammad lambâ' pernah makon Sayyidina Abu Bakar. Èpakon ngimami ghântèna Nabi Muhammad bâkto songkan. Pahami bahasa ghulâ nèka, ma' lè ngartè, ya. Èpakon. Berarti mon ngimamin, karena èpakon sareng Nabi Muhammad, berarti alaksana'aghi pakonan. Tegghu' nèka ghuli-ghuli. Pon. Ngimami ongghu, ma'. È bâkto takbiratul ihram, Allahu Akbar, ternyata Nabi Muhammad ka'dinto èpapa. Ternyata ama'mom ka Sayyidina Abu Bakar. Ro'om nèka tandhes dâri budi. Sampè' dâpa' ka mihrab. Mon can kanto mihrab nèka paimaman. Ro'om. Sayyidina Abu Bakar nèka adhâbu lem atèna, "Ghu, ya' Nabi Muhammad bâdâ è tang budi ama'mom. Ta' pantes mon ghun Abu Bakar pas ngimamna Nabi Muhammad." Nyorot Sayyidina Abu Bakar kèng ta' èpabhâtal bhâjângnga. Nyorot. Rasulullah nèka aberri' tandhâ, pakon terrossaghi ngimamè, tapè nyorot. Dâri ka'dinto pas bâdâ sèttong kasimpulan, nyorot nèka tatakrama, nerrossaghi ngimamè nèka alaksana'aghi parènta. Dhinèng Sayyidina Abu Bakar lebbi mèlè tatakrama katèmbhâng nerrossaghi parènta. Paham? Ngartè, mbiyan? Ngartè? Mon ghi' ta' ngartè nèka, èberri'na nèka bi' ghulâ. Mon nèka ghi' ta' ngartè, mayu molè. Ta' pot-repot, ya. Mon rèya ghi' ta' ngartè, sara ghâllu. Mon ghi' buru kan ghi' osa mèkkèr, mbiyan. Nèka. Kè Muhni, Kè Bakir, andi' santrè. Bilâ bâdâ Kè Muhni, bâdâ Kè Bakir, ka'dinto santrè nondhu'. Kè Bakir adhâbu, "He, pabiyasa, engko' manossa biyasa." Dhâddhi mabiyasa ka Ra Bakir, mabiyasa ka Kè Muhni, alaksana'aghi parènta. Bhender? Kèng santrèna ternyata makè la èpakon ghânèka sareng lora, sareng kèyaè, èpakon mabiyasa, paghun ta' biyasa, paghun nondhu'. Berarti alaksana'aghi tatakrama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Jhâ' sakènga bâdâ santrè, èolang dâ' polè. Jhâ' sakènga bâdâ santrè, pas mator ka Ra Bakir, "Ghâdhuwân roko', Ra?" Mènta, Ra. Nèka mon èpanglo', ta' sala sè mènta roko'. Jhâ' rèng Kè Bakir sè adhâbu, "Engko' sabiyasa, orèng biyasa, la pabiyasa, jhâ' mat-ngormat rèsèr ghâllu." Kèng coma, can sè laèn korang ajhâr. Paham? Ta' sala secara hokom, èolangna polè, ta' sala secara hokom, belum tanto nèng bab tatakrama ka'dinto saè. Buh, dâ' remma. Ta' sala secara hokom, kèng belum tanto nèng tatakrama saè. Rèng Bujur Tèmor entar ka Jum'atan. Asolat Jum'at kè'-lakè'na. Ternyata pèra' ngangghuy bidhâjâ, lebbâr lanjhâng, kalambhina ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy, songko'na ta' èangghuy. Abhângkang ca' kasarra, kèng bujâl tatotop, to'ot tatotop. Ta' sala secara hokom karena aurat ampon tertotop. Kèng belum tanto can tatakrama saè. Ternyata orèng pas ngoca', "Bâdâ rèng ghilâ anyar." Allahumma shalli ala Muhammad. Masa' ta' curiga sampèyan nèka dâlem Al-Qur'an, aponapa ma' bi-nabi entar ka masjid sè èpakon, "Khudzu zinatakum," ma' bânnè "Khudzu libasakum." Zina nèka, nèka, abâs. Nèka, sorban, rasoban, nèka. Nèka zina. Iyâ, jhâ' rèng ghulâ mon ghun ngangghuy libas, ngangghuy kalambhi, sè pentèng notobhi aurat. Tapè maghântengnga nèka èkoca' hiasan. Lah, nèka sè madâpa' ka Allah. Saporana bâk dâlem sakonè' mèlè bâk pelengngen, ro. Mèlè la ta' ghâjâ' malolo pangajiân, mon. Tèngghi, Pak, ghi? Lah. Conto polè. Bâdâna conto. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, Iklan, biyasa iklan. Iyâ, jhâ' orèng makè TV bâdâ iklan. Ngèrèng, yâ, torè. Ijâ' jhâlân, tè. Ètotop bâdâ. Padâ remma sapè rowa ta' dâpa'. Sènèng, kan. Terros, pon, Bu, jhâ' ghi' bâsa-bâsân ka ko, Bu. Conto. Dibâdâna conto, kan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon maca sholawat ka engko' jhâ' ngoca' sayyid." Kan bâdâ kalompo' sè ta' kasokan sayyid. "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Mon sampèyan bân ghulâ kan, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Mala bâdâ kèyaè ka'dinto cè' ta' kasokanna mènabi marhaban, "Sallallahu ala Muhammad." Ta' kasokan. Tapè, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Ta' kasokan. Kodhu sè bâdâ sayyidina. Karena ghân ngoca' sayyidina, jâèpon ampon mengandung barokah. Pertanyaannya, can dhukul, loh, pertinyi-inyi. Can dhukul. Apa tidak lebih baik mengikuti Nabi? Apa tidak lebih baik mengikuti Nabi? Jhâ' adhâbu sayyidina, langsung Muhammad. Karena itulah pakonan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sekali lagi, jawabannya yang tadi, alaksana'aghi tatakrama lebih bagus bân lebih utama ketimbang alaksana'aghi parènta. Tapè ghânèka ghâlânon, jhâ' pas angghuy rata. Mon èangghuy rata musibah. Ghulâ bân sampèyan pakon asolat. Èngghi. Bhender. Asolat nèka para rabu mèlè èmot ka Allah. Bhender. "Wa aqimis shalah li dzikri." Betul. Betul. Mengingat Allah. Ampon. Bâh, bâdâ ngala' tatakramana, kor la enga' ka Allah. Sè palèng sanèka, dhâddhi kalambhina èpamapan, èpaghântheng, èparaddhin, pas tep kabhârâ', palèng sanèka. Oh, ta' bhâjâng, iyâ. Tatakrama, kè. Ghânèka nyaman ngomong rata. Jhâ' endi ghâllu, makè tao ka hokom, jhâ' pas ros-toros, jhâ'. Ghun tao ka dalil, pas èpokol rata. Ta' bisa, bhunten. Dalil nèka bâdâ kennengnganna bi'-dhibi' sèbâ. Jelas, ghi? Padâ bân dâ' iyâ rowa, ghi. Nèka pertentangan Qadariyah bân bâdâ pertentangan Mu'tazilah bân èn-laènna. Nèka hokom kadhâng ayat ka'dinto èkakan ta'-metta ta' ètengghu tafsirra. Conto, bâdâ ka'dinto kelompok yang menyatakan bahwa Allah itu tidak berhak mengatur kita, yang menentukan nasib ya kita sendiri. Apa dalil? "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ta' kèra ngobâ nasib sèttong-sèttong kaum sampè' orèng jârèya ngobâ nasib dhibi'. Nèka ayat bânnè untuk semuanya. Nèka ayat terjadi cerita pada kaum Saba. Nèka kodhu tao ka sababun nuzuli hadhil ayat. Kaum Saba nèka lambâ' ahli ibadah. Kaum Saba nèka bertauhid kepada Allah. Abâ, dhi-budhina pas nyembâ mata arè. Sè asal kaum Saba nèka baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, gemmah ripah loh jinawi, tanana tana subur, men-tamenna ngasèllaghi, ternyata gara-gara ka'dinto pas nyembâ mata arè, sè asal tamenna ka'dinto abuwâ manis, èpapaè' bân Allah. Nèka ayaddhâ. Allah ta' kèra ngobâ nasib sèttong kaum, sampè' kaum ghânèka ngobâ nasib dhibi'. Jhâ' sakèng bhâghusna tauhid ka Allah. maka pagghun barokah bhâkal ètèbâ'aghi. Sanèka nè. Mon wah, anu, wah. Bâdâ Jabariyah. Jabariyah nèka bungkol ghâllu. Napa? Sèttong conto, "Wa ma ramaita id ramaita, walakinnallaha rama." Ayo. "Wa ma ramaita id ramaita, walakinnallaha rama." Bâ'ân jârèya ta' kèra ngottep. Bânnè bâ'ân sè ngottep, tapè Allah sè ngottep. Pas bi-kabbhi èpaburu ka Allah. Ngèco'. Kèng polana èyadinè Allah. Ma' ngèco' bâ'ân? Iyâ, jâ' Allah sè ngèco'. Apa ma' azina bâ'ân? Iyâ, kan apa ca'na Allah? Budhu rè, budhu rè. Sènga' sampèyan mon ghun tao ka dalil, jâ' pas pokol rata, musibah rè. Ta' bhâjâng sobbhu, pas ngangghuy ayat, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ma' ta' bhâjâng sobbhu bâ'ân? "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak akan pernah memberikan beban kepada satu-satu orang kecuali berdasarkan kemampuannya. Kok kèng ta' mampu? Budhu rè. Ambu apasa jhâ' polana ghering. Bâh, ghering apa bâ'ân? Pelengngennè sakonè'. Bâdâ remma, apa jâ' ayat jelas. "Faman kana minkum maridhan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar." Sapa sè ghering bân tar-jhâlânan, kennèng ghântè'èn dhi-budhi arè. Apa? Nèka bânnè pas langsung pokol rata. Nah, mangkana parlo ngajhi, parlo andi' ghuru, malè ta' salbut. "Man lam yakun lahu syaikhun fa syaikhuhu syaitanun." Sapa orèng sè ta' andi' ghuru, maka ghuruna jârèya sètan. Mangkana sampèyan kodhu andi' sanad kaguruan, kodhu mondhuk. Mon ghun èlmo mangkèn makè Google bânnya', YouTube bânnya', kèng kodhu andi' ghuru. Anapa? Abhânta malè ta' ros-ngrotos. "Laulal isnad laqala man syaa ma syaa." Jâ' sakènga ta' andi' sanad kaguruan, orèng nè abhânta bân-sarombân ta' adhâsar dalil. La bilâ abhânta nèka bân-sarombân la ta' adhâsar dalil, abâ'na la ta' loros, jhâu malèncèng dâri panafsiran, jhâu dâri malèncèng ka'dinto dâri wurudul hadis, ka'dinto bisa-bisa ghulâ bân sampèyan dhal, mudhil. Sala sesat, paghi' menyesatkan orang lain. Ayo, mator ka Banyuanyar, mator ka Tabata, mator sampèyan, mator ka habaib. Abdhina ta' ngartè, Bib, kaya ngono. Oh, iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Malè ta' pol manyimpullaghi dhibi'. Budhu dhâggi'. Nah, ampon, ghi? Jelas, ghi? Jelas. Mandhâr salamet kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Mandhâr ta' sèdhâ kacuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Nah, sowan. Alhamdulillah. Kaulâ bhunga, Ma', sampèyan, Ma'. Orèng pedalaman nèka, orèng dhisa-dhisa lebur ka pangajiân. Karena makè mondhuk la ta' sempat, èngghi. Mondhuk ka Karabakir la ta' kèra tarèma kèya. Towa ghâllu. Nèka ustadta ghighirâ ètokol kadâ' bân morèd. Andi' roko' bâk mapan, ustadta ta' èpamèlo bân morèdda. Pas ngoca', "Roko' entar, roko' entar." Apa dhi' ghulâ? Bringem marèna, bân. Jârèya pas nyamana morèd malak ustad jârèya nyamana. Èngghi, kan? Èngghi. Makè absen salbut, Ma'. Salbut. Pan Dulla, ta' maso', dâ' emma, alandu. Bu Dulla, ta' maso', dâ' emma. Ra-kora, umpama. Dhâddhi, torè, mator panjhennengngan, bân panjhennengngan ka'dinto bilâ ollè pangajiân nga' nèka, dhigghâl sapahama, dhigghâl sakartèna. Mon ta' kartè, ta' dhugghâ mator. Jhâ' pol-simpullaghi dhibi'. Tako' dhâddhi musibah ka sampèyan. Tako' dhâddhi masalah. Mangkana, mènabi pangajiân secara umum, ka'dinto pajhât osa terrangaghi sajan ghellâ'. Wasatiyah, sedheng-sedheng, sehingga orèng ka'dinto paham, malè ta' sala sangka. Saka'dinto, pamator, Habib ampon rabu, dan ghulâ sebagai dâri macam pemain tambahan. Malar moghâ makè nè-sakonè' dârâjâ manfaatna. Mon sala saporana kèyaè, dâri budhuna Muhammad Musleh Adnan, mènabi lerres, mènabi dâri Musleh, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Saka'dinto, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.